ni gan kana ui na ji pasar bini tara gelamar bini kukui otu talung nang ke gelamar pai di gelamar pai ke metro saluk di aseng ni bagai neng tangi bike pai saka kotor ke neng sliding khaji slide khagen ke busuk se rosao sini o bike no nai na di saka kotor ma short run nana bagai sini o bike famous joto nukang ke salung na musung jago thok bihi sagya 15 liter jago o mo talok di mo talok yake mo talok di o bike talok ke tong tu bisi phainai kai na di neng buskango ka kini bukha tong tong nai sana naiya nang naiya thank you full khai ton ke se bukha tong tong nai tai tom khai nai classroom nai gear kick lai nai sliding khai nai takati sanai tai biri phunung nai ang naji ani rap tala sakha norok jotono chajakhe amo like khai di o bike ni handle bisa se koija topono boba short turning risi tongo tai tom khai nai bike se dojak bike chehra nai nedi busuk se nai chok bike salung nang ke gana phai di bike rom di sabi on khai di isletra mothuri norok tebu toi salok di tai tom khai nai bike se kahama ponunu khake ani buka se hamjangma bukha se ani hamjangma bagu bike salokui tai tongkhoma bangu tai tom khai nai bike salok di metro salok di buka nini ekun tongthugui tongnai salok di salok yata tong di salok nang ke ga di okay Listen up, yo.